АлхьамдулиллахӀ, наха юкъе цхьа юьхь йолуш, соцсетешкахь, интернете кхин юьхь йолуш хила йиш ю, бусулба стаг хила йиш яц. Делан Элчано йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари, Муслим хьадисгахь: «Инна шарран наси зул важхьайн», наха юкъе муха вара ши юьхь яр ву. «Яъти хӀаулаи би важхьин», цхьаннех цхьа юьхь ю цуьнан, «ва хӀаулаи би важхьин», кхечех кхин юьхь ю цуьнан. Нахаца хоза юьхь йолуш, хоза оамал йолуш, хоза Ӏадат долуш, хоза гӀуллакх долуш, интернете, соцсетешкахь ирча гӀуллакх долуш, ирча оамал йолуш, ирча Ӏадат долуш, ирча къамел долуш, ирча гӀуллакх долуш хила йиш ю бусулба стаг? Хила йиш яц. «Фа ин лам такун тараху», АллахӀ хьуна бӀаьрг ца го, йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «фа иннаху ярака», АллахӀа хьо бӀаьрг го хьуна. АллахӀа шен бӀаьргах вицвала мега вац бусулба стаг. Ва саллаллаху Ӏала саййидина Мухьаммад ва Ӏала алихи ва асхьабихи ажмаӀин.